Tere, head vaatajad! Tere ka minu poolt. Käes on selle aasta viimane saade ja järgmine aasta me küll kindlasti kohtume ka telepildis, aga üks suurimaid asju, ma arvan, mis üldse järgmine aasta saab olema, on siis Skandaga Tarve konverents ja seda juba 2. veebruaril. Ja täna vaatame siis seda, mis siis maailmas on toimunud. Marge annab sellest ilusa ülevaate ja pärast arutame ka siis seda, mis meil siis hinnad on teinud siin hooaegade lõikes ja vaatame sinna ka natukene sügavamalt sisse. Ja väga hea mõte, aga võib-olla siis alustangi kohe nisuturust, mis meil tegelikult on viimastel päevadel väga äkiliselt ikkagi alla tulnud, et kui me vaatame siin viimaseid nädalad, siis kui iga päev on põhimõtteliselt ikkagi hinnatase siin oma 5-6 euro kaupa allapoole tulnud, siis see teebki kokku siin kahe viimase nädala jooksul oma 50 eurot tonni kohta ja olemegi nüüd tasemel juba 300 eurot tonni kohta siis Matifist ja eile käis ka juba korraks Matif alla 300 euro tonni kohta, nii et Matif on jõudsalt alla tulnud. Kuid seda me oleme oma sadetes ka natukene prognoosinud ja annud vihjeda, et põhjust alla tulekuks on olnud, kuid et ta tõesti nüüd nii kiiresti on siin tulnud iga päev, siis see oli ka natukene turule võib-olla ootamatu, kuid jah, targemad analüütikud seda ka prognoosisid, et see 300 Matifist varstiga kätte jõuab. Täna on küll natukene turg kosunud, siin teatavad korrektsioonid on, et turg on hetkel 303 märtsi Matifist ja rapsi Matif siin 572. Eks need kõikumised siin päevade lõikes väikesed ole, kuid kui vaadata ka graafikud, siis tendents on ikkagi languskoridor ja vaikselt me ikkagi langus suunas hinnaga liigume. Ja ega põhipõhjused on ikkagi need samad, mida me oleme ka varem oma saadetes rääkinud, et kõigepealt nõudlus on madal ja hinnatase ikkagi ostjatele riikidele on väga kõrged. Ja kogu selline majandussurutis ja tarbimise vähendamine ja ka ostjate riikides siis nii-öelda raha hinna vähenemine on just nüüd mõju avaldanud siis nisu importile. Ja eksportivad riigid siis peavadki siin nii-öelda võistlema eelkõige siis Venemaa nisuga, mis ongi siis selline kõige suurem ekspordiartikkel praegu. Ja üks ta puha, kas sa tahad nisu müüa või otra müüa, siis Mustamere hinnad lihtsalt on nii palju soodsamad, et see lihtsalt surub ka siis Euroopa ja Ameerika hinda siia alla poole. Tõin siia ära ka mõned graafikud, mis puudutab üldse tarbimist, et antud graafikud näitavad ära siis nii Prantsusmaa ja Inglismaa viljakasutust söödas, et siin on väga selgelt näha, et kui palju vähem siis viljakasutatakse söödatootmises Prantsusmaal ja samamoodi siis ka Inglismaal, et ollakse maas eelnevatest aastatest tunduvalt ja kui rääkisime ka siin oma Rootsi kolleegidega, siis samamoodi seal nähakse, et söödavajadus ja viljade vajadus söödas on vähenenud kuskil lausa 10%. Ja see muidugi kõik siis on mõjutanud tarbimist ja vähest viljakasutust ja otsitakse nii-öelda siis alternatiive, aga samas on ka väga palju loomade arvu tegelikult vähendatud, sest tarbimist ka seal pool on vähem. Ka maisi hinnagraafikult on näha, et hind on languses ja kui me oleme rääkinud, et maisi tuleb sellel aastal tunduvalt vähem kui eelmisel aastal, siis on kuulda, et tegelikult Brasiilia on koristanud väga hea maisisaagi, kuskil 10 miljonit tonni rohkem kui eelmisel aastal ja kui nüüd varem prognoosite, et USA's tuleb kuskil 29 miljonit tonni vähem kui eelmisel aastal, siis tegelikult tundub, et võib-olla see number ei olegi nii palju väiksem. Tundub, et saagid on ikkagi paremad olnud kui algselt prognoositi, kuid nüüd selle reedel tuleb USD raport. Ja siis on ka näha, et milliseid maisinumbreid seal USA's siis tegelikult nüüd siin detsembri raportis siis prognoositakse. Kuna Brasiilias tuleb maisi väga palju, siis seda praegu importitakse hoogsalt ka Euroopasse ja samamoodi Ukrainast importitakse palju praegu Euroopasse. Ja miks see oluline on? Sest just selline suur import maisi osas, mille hind on tulnud siin väga kiiresti alla, see on mõjutanud eelkõige siis odravajadust
meil Euroopas, et noh, näiteks kui me tahame täna otra müüa eksporti, siis noh, praktiliselt nõudlust ei ole või siis on see nii madalate hindadega, sest noh, jälle ka Mustamere äärest ja Venemaalt tuleb seda otra palju ja need hinnatasemed on noh, ütleme, et ikka palju madalamad, kui me täna Eesti põllumehele maksame. Oluliseks hinnamõjutajaks on ka euro ja dollari kurss. Täna me räägime tasemest 1,05 ja kui me võrdleme end vahepeal, et euro dollar oli vahepeal praktiliselt 1:1 ja täna on see nii-öelda muutunud, siis selliselt on tase 1,05, see tähendab tegelikult hinna juures täna cirka kuskil 10 eurot tonni kohta. Need iga selline mõjutus siis, kui tugev euro ikkagi on, mõjutab tegelikult meie hinda negatiivselt, sest me oleme vähem konkurentsivõimelisemad. Ja kuulevasti tahetakse ikka need intressimäärasi jätkuvalt tõsta, mis teeb veel olukorra siis nii-öelda majandusruumis veel keerulisemaks. Üle pika aja vaatame ka korraks naftahinnale otsa, et seda on tulnud ka nii-öelda tavameediast väga palju, et hinnatase on täna juba alla 80 dollari barrelist ja täna siin kuskil 75 USA dollari juurest. Ja kui vaatasime just ka eelmise aasta naftahinda samal ajal, siis naftahind oli samamoodi seal 75 USA dollari juures. Nii et enam vähem siis eelmise aasta tasemega, aga me oleme nendest kõrgematest tasemetest siis tugevalt alla tulnud. Kui kõik toorainete hinnad on languses, siis sarnaselt on siis käitunud ka rapsi hind, mida me oleme ka prognoosinud varem, et rapsi hinna tõusuks ei ole erilisi põhjuseid ja täna me olemegi siis hinnatasemete juures kuskil selline 540 eurot muuga sadamas. Kas ta nüüd siin liigub uuesti ülesse poole allapoole, seda on raske öelda, kuid praegu ikkagi kui me vaatame, mis turul toimub ja kuidas ka õlikultuurid käituvad ja kui väike nõudlus on, kui hea rapsisaak tegelikult Euroopas ikkagi sellel aastal oli, plus veel Austraalias on väga korralik rapsisaak tulemas, nii et ikkagi jälle saab korrata oma sõnu, et jah, mingid teatud hüpped rapsiga võib siin toimuda, kuid üldjuhul on ikkagi trend langusse. Lõpetuseks ilmast lühidalt tegelikult kogu maakeral on praegu ilmastik olud väga head, nii Lõuna-Ameerikas kui ka Austraalias ja enamjaolt ongi tegelikult pilgud Austraalia poole suunatud, sest nisukoristus seal käib täie hooga ja praegu prognoositakse ikkagi rekord nisusaaki sealt 36,6 miljonit tonni, mis siis tähendab nüüd kolmas järjestikune aasta, kui Austraalia väga hästi nisuga õnnestub ja see nisu nüüd tuleb ka kõik turule. Ja eks väga paljud ostjad tahavad ka sellest oma osa saada, nii et see kindlasti mõjutab ka meie nisuhindasi siis siin lähiajal. Nii et kokkuvõttes saame öelda, et tegelikult nisu on piisavalt ja arvestades, et tarbimine on vähenenud, siis prognoositakse ikkagi ladudesse palju rohkem nisu jääki, lausa kuskil selline 25 miljonit tonni rohkem kui eelmisel aastal, mis siis tegelikult on ladudes ja mida tahetakse siis müüa ja just eksportivates riikides jäävad siis laovarud suuremaks kui eelmisel aastal. Ja see muidugi nüüd tähendab, et siin lähiajal võib tähendada võidu jooksu siis nii-öelda oma nisu müügiga, et kuna aga tarbimine suurenemist ei näita praegu ja kõik tahavad oma nisu ära müüa. Üks detail ainult veel, mis ka tuli tavameediast, et Hiina nüüd on natukene lõdvendanud oma koroonatingimusi ja kes nüüd on otsinud turult kas või natuke enegi mingi tõusumomenti, siis see võib olla see koht, et võib-olla nüüd kui Hiina inimesed on rohkem vabamad ja siis eeldatakse ja võib-olla loodetakse, et tarbimine võib siis Hiinas tõusta ja see siis natuke elavdab seda üldist tarbimise vajadust, kuid kas see tuleb, millal tuleb, seda on raske praegu prognoosida. Ja siia lõppu võib-olla vaatame korra otsa ka nendele hindadele, mida me siis hooaegade lõikes on olnud. Ja kui siit nüüd graafikud vaadata, siis väga hästi tegelikult joonistuvad välja eelmise hooaja, ehk et 21. aasta hooaja, siis selline, kus me ütleme siis, see tõus, mis toimus siis selle tõttu, et vilja tundub, et tuleb vähem, tol hetkel öelda, et laovarud vähenevad ja see oli siis see tõus, mis siin augustist, oktoobri, novembrini toimus ja siis on väga teravalt, ma olen siin ära ka märkinud punasega, siis nii 21 aasta hooaja kui ka 22 hooaja hinnad, mis siis sõja tõttu tõusid väga drastiliselt. Ja näitab ära, et need olid ikka väga suurelt üle eelnevate hooaegadega. Ja ma olen siia välja toonud juba ka siis 23. hooaja
nii-öelda vilja hinna, keskmise hinna ja hetkel vaadatuna tundub, et see hind on ikkagi oluliselt parem kui ka nii-öelda varasematest hooaegadest. Nii et, noh, ma ei oska öelda, kas see nüüd põllumeest aitab otsustamisel, aga võttes nüüd arvesse, mida sina ennem ütlesid ja vaadata seda, et kus me täna hindadega oleme, siis mulle tundub küll, et siin hetkeseisuga ikkagi on see languskoridor üsna tõenäoline. Aga noh, jällegi, elame näeme. Ja et oluline siin ongi tegelikult ära mainida, et kui me võrdleme 23 aasta saagi hinda ja 22 aasta saagi hinda, siis tegelikult kaugemad futuurid on ikkagi palju odavamad, et praegu 23 aasta saak on ju 25 eurot odavam kui praegune saak. See tähendab, tegelikult nähakse juba, et tuleviku nisu tehingud on palju odavamad, tuleviku nisu on odavam kui hetke nii-öelda siis saagi nisu. Kuid muidugi meil on veel pikk talv minna ja kevadel me näeme, mis see 23 aasta viljahind siis tegelikkuses nagu teeb. Aga muidugi väga oluline oli sul ära mainida see, et see 21 aasta selline august kuni novembri lõpp, see tõus oli just põhjustatud puhtalt kliimast, et kuna just kvaliteedi teemad tekisid, suur Prantsusmaa ei saanud oma kvaliteeti kätte, mis oli nii-öelda arvestatud, et seal tuleb, nii et see siis põhjustas tegelikult Euroopas nisu hindade tõusu. Aga muus osas jah, tuleb nagu ikkagi silmas pidada, et tegelikult vilja praegu Euroopas jääb ladudesse rohkem. Ja võib-olla kui me vaatame ka seda hetket, et kus me asume täna 22. saagi nii-öelda hindadega versus kus oli siis 21 aasta saak samal hetkel, siis ka seal on suur vahe. Noh, kui suur oma paarkend euri ikka, nii et ja oleme olukorras, kus täna hetkel uudised ütlevad, et saaki tuleb rohkem ja eelmine aasta samal hetkel oli ikkagi vastupidine situatsioon, nii et ka see on võib-olla see mõttekoht, mida siis nii-öelda kaaluda. Just. Ja kui vaatame nüüd rapsi ka, siis rapsi hinnad täna on ikkagi tulnud ka päris oluliselt allapoole, eriti siis selle sõja alguse perioodiga võrreldes. Ja kui me vaatame, siis täna oleme detsembri alguses ja vaatame 21 saaki versus 22, siis siin on ikkagi selline 150 eurone vahe juba ja 22. aasta saagi kahjuks tänasel hetkel juba. Nii et siin on selline päris suur korrektsioon juba toimunud, arvestades seda infot, mis on, et rapsi tegelikult on päris palju. Ja kui vaatame 23 aasta saaki, siis tänasel hetkel on veel ikkagi päris kõrge. Ja kui võrreldes siis võib-olla eelmine aasta samal hetkel, kui me vaatasime või ootasime 22 saaki, siis seal on ka väike vahe veel sees, aga see vahe enam ei ole suur. Et see on selline noh, umbes mingi paarkümmend eurot ja tundub, et läheneb sinna kanti ja eks elame näeme, kuhu poole ta siis hetkel liigub. Aga noh, nagu Marge ennem ka mainis, siis tegelikult põhjust nii-öelda tõusuks hetkel me siiski ei näe. Arvestades veel seda, et 23 aasta rapsi on täna Euroopas külvatud tunduvalt rohkem, kuna raps on üldiselt nagu rahakultuur ja on head hinnad olnud, siis Euroopas seda külvati tegelikult tunduvalt rohkem, et järgmisel korral valmistame ka võib-olla slaidi selle kohta ette, et igal juhul see vahe on päris tunduvalt, aga seda oleme juba ka oma eelnevates saadetest natukene maininud. Ja rapsi puhul on kindlasti, et Eesti põllumees väga rapsi ette ei müü, sest me ei tea, mis tali toob ja me ei tea, mis selle talve tulemusena seal põldude toimub, nii et selles osas oleme veel ootel, aga rapsi hinnad võivad siin hüpped teha, nii et ma arvan, et kes soovib, siis saab oma võimaluse kindlasti võib-olla ka midagi ette fikseerida. Selleks korraks aga ma arvan lõpetame. Kohtumiseni juba järgmisel korral videopildis uuel aastal ja ootame siis talvekonverentsi. Soovime teile ilusat jõuluaega ja kohtumiseni uuel aastal. Nägemist!